4 3 2โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับช่วงบ่ายก็อย่างนี้ กลับเข้าสู่งานสัปดาห์สิ่งแวดล้อมแม่ของ อาเซียนครั้งที่6นะครับผมก็สำหรับปีนี้ก็เป็นปีที่6แล้วในการจัดงานนะครับผมก็ต้องบอกที่มาที่ไปเนาะสำหรับคนที่มาใหม่ๆนะครับผมที่มาพื้นที่นี้ใหม่ๆเนาะครับแมวก็เป็นงานที่จัดเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยได้มีโอกาสได้ส่งเสียงได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประเด็นปัญหาวิเคราะห์ปัญหาหรืออาจจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาหรือข้อเสนออะไรบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องโยงกับประเด็นสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเขื่อนผลกระทบข้ามพรมแดนหรือแม้กระทั่งเรื่องสิทธิต่างๆนะครับผมที่เกิดขึ้นในประเด็นสิ่งแวดล้อมนะครับผมทั้งนี้ครับตัวแมวเองครับผมหลายๆคนก็คงสงสัยแหละครับว่ามันย่อมาจากอะไรโอเคซึ่งตัวแมวครับผมก็ M ก็ย่อมาจากแม่โขง A มาจากอาเซียนแล้วก็ E environmental แล้วก็ W ก็คือ week รวมกันก็เป็นแม่โขงอาเซียน environmental week นะครับผมโอเคครับ ครับผมโอเคก็เดี๋ยวเซสชั่นช่วงบ่ายนี้ครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 2-3 วงเลยครับผมซึ่งก็มีวงที่น่าสนใจมากที่ให้เราได้ติดตามและรับชมกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ทันในช่วงเช้านะครับผมก็สามารถที่จะรับชมย้อนหลังได้ใน YouTube ไลฟ์นะครับผมผ่านเพจผ่านช่อง Channel ของแม่โขงอาเซียน Environmental Week นะครับผมของ YouTube นะครับเมื่อเช้าเรามีการแสดงวงดนตรีจากวงสามัญชนกันด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับผมแล้วก็มีของโพซันนะครับจริงๆแล้วก็มีของพี่Welcome everyone to the afternoon of Mekong ASEAN Environmental Week. The session here in the afternoon here at the first floor of BACC is going to be about writing and media of Mekong issues. And here on the MC, really recapping the morning. Like this morning, we have a live music by the Commoners, which is the name of the band, and also have a violinist joining us in the morning. It's such a beautiful melody that we have heard in the morning. For this afternoon, just a brief introductions for the one here at the first floor of BACC. We will be talking about writings by youth. We have short stories and for the essays and poetry with different speakers. We have Janjira Ditcharoen will be the MC and also a writer from Ubon Ratchathani, who also the owner of the bookshop called Philadephia. This would be followed by film screening and a discussion with youth. And for this year, we have a bit of a campaign to invite you to join the Mao event or Mekong ASEAN Environmental Week. And the topic of discussion, just talking about what youth are doing as part of the environmental movement. And we would hear the stories from our youth from the Mekong, including from Vietnam. And we have a short film at So welcome back. Welcome back to the main stage this afternoon, everyone. Just to recap this morning, we have got performances and we have got panel discussion. If you have missed, that's totally okay. You can type in MAEW on YouTube and you can just find the recordings. For this afternoon, just to recap this Mekong ASEAN Environmental Week, this is the 6th years that we have been doing this since 2019, and the event will last until tomorrow. So what do we have this afternoon? We have 3 sessions. It's all about the power of storytelling, starting with writing environmental stories. You'll hear how words can just make powerful connections to the real life
environmental challenges, and then followed by short documentary films and discussion showcasing youth-led actions and movements across Southeast Asia. Not only Thailand, today we've got discussions and showcases, films and medias from all, like so many nations across Mekong River. We will also have questions, very special, that you can win the prize from the organizer as well. Just stay tuned, everyone. Afterwards, until 6:30, we have got film screening and discussion with the filmmakers, stories from Mekong. Sounds really interesting. โอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ตอนนี้ก็เรียกว่าได้เวลาของในเรื่องของวงสนทนาวงแรกของช่วงบ่ายนี้นะครับผมซึ่งก็จะเริ่มด้วยวงสนทนาเขียนเรื่องราวสิ่งแวดล้อมโดยคุณรุ่นใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งของคุณกิตติภพแก้วสุวรรณนะครับผมธนรีพรหมสิรินะครับแล้วก็วิทยากรโสวัตและผู้ดำเนินรายการจันจิราดิจเจริญและขอมอบเวทีนี้ให้กับผู้เข้าร่วมทั้ง4ท่านนะครับผม So we would like to welcome Mr. Kittipop Kaewsuwan for the story Moon River, Ms. Thannaree on the article How Dams Disrupted Lives along the Mekong River in the Northeastern Thailand, and the commentator Mr. Witayakara, writer and owner of Philadephia Bookshop, Ubon Ratchathani province, and the moderator Ms. Janjira Ditcharoen ค่ะ Please give them a round of applause. Thank you. ขอบคุณค่ะก็สวัสดีนะคะวันนี้ Good afternoon, everyone. For this afternoon, we will be meeting our youth. These youth have joined the Mao event to Tonle Sap. They have an article and their own short stories. So today they'll be sharing their stories. And I'd like to introduce ให้เขานะคะมาแชร์ก็จะมีการอ่านบทกวีนะคะจากคุณ Before we start, we would like to invite Kun Kittipop to read poetry. ผมเขียนบทกวีเรื่องนี้เมื่อคืนคือผมพยายามนึกว่าผมจะเขียนบทกวีเกี่ยวกับอะไรซึ่งมัน I've been thinking about what I would like to write about this poem, ผมนึกย้อนไปตอน and so I think ลงพื้นที่ที่เสียมเรียบอำเภอชา about when we were in Cambodia in Tonle Sap, and this poetry is what I've heard and felt, the pain that the people of Tonle Sap were feeling. For me, Mekong River is our mother, and she's also going through pain just like us. This poetry begins. I feel I cannot breathe. พวกมันกำลังตึงฉัน They are กำลังตึงฉัน holding me, tying ฉันได้ยิ me, นเสียงดัง wrapping เปลี่ยน me. ไป I hear ลูก something. ของฉัน My children, นี้พวกเขากำลังวิ่งเล่น they are running, ก่อนนี้ playing. พวกเขากำลังร้องเพลงอยู่ Now they're singing. ใสไพเราะ How wonderful, how fresh, แต่ไม่นาน how นี้ lively. พวกเขากลับกลดา But now they're scolding. พวกเขากลับกลดา But now they're scolding. เขื่อนจันไร God damn, damn. เขื่อนอัปรีเขื่อน You จันไรเขื่อน damn. จำ You're fucking damn. ฉันได้ยินเสียงนั้นเปลี่ยนไป The voice is changing. ดูหม่นเศร้า The sounds of my children becoming sad. ดังปานว่าฟ้าจะถล่ม There are echoes as if there's a big thunder in the storm, กระจาย and the stone and all the concrete are exploding. เมื่อเสียงเครื่องปั่นไฟทำงาน The generator is making electricity, and the voice of my children has become ลูก low. ของฉันกำลังหิว My children are becoming hungry. ฉันอยากจะช่วยพวกเขา I want to help them, my แต่พวก children, มันกำลังตรึงฉัน but they are holding me. They're holding me behind all this concrete dam. เลือดของฉันที่เคย This is ไหล my เวียน blood. ในตัว The blood has been circulating through my children. ไม่ได้ยินเสียงของพวกเขา I can no longer hear the voice of my children. เสียงร้อง It's เพลงนั้น gone. แว่วหวาน The cheerful voice เสียง of คนด่า them ด้วยขื่นขม now is replaced ไม่ได้ยิน by this bitter เสียงแหบ voice. แห้งด้วยหิวโหย They're getting hungry, but I can no ฉันได้ยิน longer เสีย hear งของ them. เครื่องจักร All I can hear is this machine voice,
The sound of the machine that's generating electricity from my blood is such a big pain that's going through my blood. และฉันไม่ได้ยินเสียงแห่งชีวิต And I can no longer hear the voice เสียงแห่งชีวิต of the life. ฉันไม่ได้ยิน I can no longer hear even my blood pulse. I can no longer hear my own pulse. ค่ะขอบคุณนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะคะขออนุญาตเรียกว่านักเขียนนะคะเพราะว่าทุกท่านเนี่ยมีเรื่องสั้นนะคะ And now we would like to begin. Everybody has our own short stories, and we begin with a short introduction, what they have written. Please. คนแรกค่ะ The first person here. เขียนเรื่องสั้นเรื่องหมู่ริเวอร์ครับ My short story is called Moon River. เพลงแจ๊สเพลงหนึ่ง It's based on a jazz song by Henry Mancini. Please forgive me if I pronounce the name wrong. เรื่องสั้นเรื่องนี้ผมได้รับ For this short story, I was inspired มีโอกาสได้ลงพื้นที่ when ทีมคณะรัฐศาสตร์ I went to the field study with my professor at the political science faculty at Ubon Ratchathani University, and where we were, that village, is the setting for this short story. It's about their pain and what there have been, the struggle, กฎหมายอุทยานซึ่ง and how the new regulations for protected forest areas is affecting their lives. 100 กว่าปีก่อน And all these communities has moved from the Lao border side more than 100 years ago. And now today they are facing another problem from the regulations of the conservation areas. ซึ่งวันเบิก And for me, for this short story, I would be talking about this fishing net, specifically for the giant Mekong catfish. And it was based from the stories that they told among the villagers, which means that it's talk about how it's related to between the moon and this babuk or the Mekong giant catfish. And the story is based in a village called Ban Plabuk in Khong Jiam.